Hi guys, welcome to my YouTube vlog. Aidra gam jotono, chwng tabuk maichu chana bagwi tiyar wnglaijak. Aro bo dol tongo hinkhe nono phunuknai. Yang naisinglaijak amokono hinkhe chwng thana bamani jani jani tiyar wnglaijak. Hinkhe tabuk chwng thanglainai rasta nokhorlaijak chini nukha rasta tongo hinkhe. Thana bagwi nokhorlaijak, hinkhe chwng tabuk thangnai, hinkhe nani vlog no paiya joto nai tongdi. Dol bangmani chwng mai chanai rok bo, komai na khe. He? Chwng koi jona ga bro? Ek, dui, tin, char. 10 jona, noi jona ga go. Chwng tabuk chini dogan lai laha. Amo rok khe biscuit painani bo amo de. Biscuit painani hinkhe bolong thangle biscuit chana nangnai bwle. Bukhuk bwkcha hinlaiya. Chini tini tormus bingda. Rasta bani rasta. Rasta bani. Tormus khailai yang bro, suba suba mung pho pai chanai, chini tei phai cha phaidi. Taung se karai tunglai go jani ja. O yang bo tongo. Yang bo tongo. Yang khe Elmara thangthai. Yang Korbuk thangthai. Chwng khe oro gari naisingo. Ano tabuk ekta manwi phano naitongdi. Chini tei o bike kotor kotor nunai no ebo rasta thangnai, mane chini tei rasta kotor le rasta kotor thangnai hinkhe ba eboni rasta swnam bike kotor kotor nai do JCB rok. Nai do. Na JCB nudi nono siya. Rasta nai di mo. Pura rasta kotor thangnai. Aste aste town, town wngna nai tongo chini atai. Chwng tai yang abo hintwi hintwi lwngsu lai, emon lwngsu lai sabo kwtwng hinkhe ba lwngla laijak, lama kisa lwngla ranai, lama okhne him phaikha hinkhe ba. Emon ja hatwng bo ma kago, ye sal bo tongmani hinkhe ba bathak lai twi rok nwnglai rano hinkhe achuk laijak tabuk kisa. Hinkhe kisa achuk lai rest naga aro bo thangnai. Hinkhe nok loge rwi tongdi. Tini lama hintwi hintwi bwswk jora soinai siya. Bo jaga thangma chanai siya. Mama, enja hintwi hintwi lwngsukha. Chwng phaimani bo kisa sachuk jai hinkhe ba. Nani vlog no paisa tete nai tongdi. Nana short short khe phunuknai. Video no kolok khe phunuk mangla. Charge bo kom. Current kwrwi tini 5ta ni time se phainai current. Ma, emni lwngsukha. Naidu ya para tongo. Yang para tongo. Sini yang ni. Amo bo. Amo sini suda. Ayo, ma. Ini nungga. Ya huk khlai go bro. Huk nai di bwswk huk naithok thok na tini Tiprasa rok ni. Agini tongmung agini chamung de hin. Ma. Gairing. Chwng tabuk yang thangnai yang. Naidi. Bolong rok se kwrwi kha tabuk joto borok bolong bisingo jani jani batago. Rubber, kuai, huk khlaigo. Obo hai. Jani jani khainai gwlwng sulaijak. Obo khe amo. Ang da twijak. Jena ma tanai. Aro sini uklogo tongo bo jani jani khainai jani khle ba. Chwng le first go. Aro waha malini lekha lwngsuk twi lwngsuk hintwi hintwi lwngsuk twi lwngsuk twi. Tini waibwswk malini lana samiya. Labo achuk lai giding lai ja aro waha. Sal bo tongmani hinkhe ba buphang rok naithok thok kwkhwrang khlaiwi yang hinkhe joto tma hinwi borok ni wa rubber rok wai rok hwnkhe jani jani ari no gate rijak. Boro thangwi thwina chwng siyakho. Sidi lama se hinlaigo, lama se hinlaigo. Se lama se hinlaigo nei. Boro rubber bonani. Jani jani pata no hoklaigo hwma. Je sa tongmani. Hwma. Thwinai. Lama rok hinya dwkjak. Bulungo maisro chaya dwkjak. Hwma. Hwma. Yang bulung. Koro sana je sukti kwrwikha. Lama hinte hinte. Je sal bwk tong. Mama. Lama phai phai suka. Mobile sukjak jai manja. Naithok thok hapung hathai rokno, o yang le Bangladesh, yang jani jani hapung no hoklaiwi rubber rok bolainai jani jani hoklaijak pura naithok gairing tanglaijak banuk rok yang charo ha linglaijak hapung naithok hwnkhe nailai tonglaio. Ba tongthok thok. Noba siklai leimani paumani hai wngo, kintu thwingkhlai emon je thwinai nwngo. Tabuk bulung rok kwrwi kha joto ma hinai biyang lama. Lama rok kwrwi kha, lama hinte hinte. Bulung rok tabuk kwrwi kha. Joto jani jani tma tma hoklai abo rubber kuwai bolaijak. Hwnkhe ba borok bulung tung sini ba, bulung ni mui thaibo manliya. Aro pode pode nini bulung bisingni posu pakhi rok kunu kwrwi kha. Sudu borok se obo wng thang sigo jani jani personal. Ma. Chini dolo hingke jani jani. Borok ni rubber bagan. Tei hinlaijak. Chwng khlaibo. Naidi. Joto bulung hopaijak, bulung se kwrwi kha. Bulung kotor se kwrwi kha, chwng to emon ja bulung kuthuk phaijak. He phano se bulung kwrwi. Joto hokjak naidi. Bulung rok se kwrwi kha. Yamo oro rubber kaijak borok. Phalai tonglago borok. Ang saklwngo bwchajak. O, yamo gairing. Kwrwi kha, bulung rok kwrwi kha. Lama rusi lai jata, abo kok se manliya. Asong, khali kok. Hello guys, maisu ke liye. Lama, lama sentro manliya ulta. Lama twi nai saunai. Siya. Emon ta bulung. Thela abo kwrwi nei. Bro bo supai tongkha. Bro bo supai ka tangkha nei. Lama se kwrwi kha nei. Hinto, hinto lama bo silaiya hinkhe ba. Ai, mela hinlai bulung bising bising. Ru silai hinlai. Rasta kwrwi. Ai, antaji. Bulungo mai chakhe suklungo. Etna tma khainai. Kosto ma khlaibo. Ma. Ayo, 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 ayo. Da khonti jamatra. Khonti jiya. Asu bai sen lingo. Bro muya tabo. Muya de mana de muya, muya. Muya chara ba. Wa. I. Lungsugwi achuk tongkha bulung bising naidi. Ma, ang lungsukjak. Amo koklo yang phas kwthang ha, hwnwi khojak. Aro kaitham tongkho. Ma, eno jolong sulaijak. Bro mai se chanai lama bo siya, jaga bo siya. Arai simla bulung bising bising hinlaigo. Mui lengkhe mungsa bo nungni bo tubui jaya. Bulungni bai chanai hinkhe phailaijak, haiphano bulungni mui bo manya. Tabole bulungni mui rok bo kwrwi hinkhe ba. Aiya. Thwinai. Yo. Oda. Chwng. Twisa rok bo kuno twi rok kwrwi kha, aro manliya, hwnkhe ba. Tma? Tma bo nulai gumrok chongte chongte nailaijak. Tongnai de. Uya makhra nugo, makhra, makhra. Ni. Twi kwrwi twi saka. Ra twi sakra. Twisa twi kwrwi tman chanai, bwrwi thamai chanai siya. Bongno ring khora di. Ang ring khora no ibar. O da! O makhra, makhra! Twisa twi kwrwi pra ne. Twisa twi kwrwi. Tman mai chanai siya. Age chwng ro waha chaphaijak maichu, arphuh khe twisa twi tongo, tabuk khe kwrwi kha. Ai, bwrwi muiya na amani. Pura twi kwrani twi se kwrwi. O, yang ska makhra phung tongkha, makhra. Makhra mo, tma makhra lai bo? Nei. No khorang khwtwi khna khnaya siya chwng le pura emjak khorang koto. Yang khe twisa twi se kwrwi kha. Chwng age ero waha chaphaijak, arphuh khe twisa twi tongo do. Tabuk khe twisa rogo twi se kwrwi kha, kunu kwrwi kha. Tabuk kunu bolong rogo chini manthokma rok kwrwi kha. Wngno phailai maliya, amro makhra nailaigo makhra. Twisa twi kwrwi kha naidi. Yang swkang makhra tongo, makhra dol tongo dui ro. Haikhe ang nuya khe su khorang khnago khorang. Age pura ero twi tongo naidi. Kunu twi. Kunu twi kwrwi ni. Yang thangmal yang kwrwi la hai chwng. Yara phi thangnai nai, phi thangnai. Dodi, dodi. Makhra nainai rok. Chonte, chonte. Ang bo rwrang bono. Ang bo ani bo power keha tongo ne da. Mla taka sa khuldi. Onde makhra kong aro kasa laijak. Ani ro mobile tongwi mobile narwla. Tini makhra bha ma charnai de no. Thamni mangna ta khaidi. Thamni mangna ta khaidi do. Aro keha phaiya ko naisingya jani mwlang mwlang. Tabuk khlai chwng ayang makhra ro twma twma ro naigwi phai paigwi yang bwrwi thangjanai hingwi jani jani salaiwi yang tola twi satwi tongo hingwi thangwi tonglaigwi yang bolong bwswing bwswing twi hinjaba mala thanglai tongo hingwi yang phaigwi twi saka sopailaiha chwng tabuk. Swkangni se kwlai thwikha omo ulta ang pura kwlai khlai rw kwlainai do. Uro swkango jota, ani jota rimi khlai hwnkhe ba jota kai phaijak ang bolong bwswng hwnkhe bo rimi kha hwnkhe pura o ar kisa ni bagwi kwlai kha hwnkhe amo ana yarwng narwi se baje sigini tei pura o twisa kwlai khlai tongma no siya. Mano khwa sapaila chwng tabuk, oborno khwa sakha. Uyang khe samaliya, emon twi kwthuk ba, bwrwi emon lengkor hai. Mo khwa pura naithok no, kuwa hai. Obo sopai mani ang nono phun nai do. Nokha athuk manma tha. Iro nailai tongo aro. Salaijak. Nono a phun nai ang. Embru. Embru. Embru ko susamya. Malai khe amro anai. Tur ho tur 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 ho diba. Warchi bai yosunu warchi bai. Warchi bai yokhlai khlai manai. O wa bai yosung thai phile. Abak sa mak mak lai. O sathe ma jal kha bile. Twi bo sala ogo toma. Ne bwswngni manai tabuk. Yabe khrum ya yabe abasi latha bai warchi. Kri gang le. Male mane matamni sapai maklai athu a embru. Mano sapai ha chwng ne bwra kwchak khe naidi. Mano samani bwsa ama kheno no phunuknai. Ma ri mimini se naidi bwra har mimini oma. Bai kasrenai. Yang yatwi ko yang yatwi ko ha ma hingo. To yar khwa sai tongo. Mano pura salai kha. Ablang, atho, asrai. Asrai na jirmi. Asrai maklai, not ma himana chwng le asrai hinwi twi di. To yang thangnai chwng, ayang sai tongo hini. Nimale sapai kha chwng pura, se lomni de klok khe. Ei, muso, muso thai. No sungjak khangrai. Chwng tabuk aro ayang tolani naiphaiwi yang swka phaina aro keha jaga thangnai hinkhe phaimani se muya bwsa sak o han nugo do ang hinkhe abono ani kwtwi rokno tangwi tongo tabuk tangwi phaimani se baham hamaliya baine sudu ba buku buku simi phaila do bahakla trukla oboni dusago. Se buku ma buku tang se bichilaiya hinkhe bwra aro bahan bai ma sinani hinkhe bahan aro sukuk nakha bwle. Yang aro keha ayang nai tola naiphai phai yang swka phaiya aro keha mane oyo hulung bukrung bwskango salai tongo do salaigwi. Tabuk khlai chwng arok naiphaiwi twma twma muirok naiphaiwi yang phaila mane chanani mai chanani jaga sailai tongo. O ya hapung swka chanani hinkhe bo twini bo kosto twi kwrwi to hinkhe ba yang twi sakano cha sino hinkhe mane rwgo jukti railaigwi hinkhe jaga sailai tongkha bwle hinkhe yang poriskar khai tongo jani jani ang le kisa video rok nai tongkha bwle oro. Hinkhe video ang khlai tongkha bo kebo video khlainai kwrwi hinkhe ba yang horo mwchang laigwi Mai rok songani hwnkhe ready rok khlailaikha, bo yang twi bo kwrwi do yang. De bo twi khwa tongo yang swkang twi se kwrwi kha. Hwnkhe bo oro oroni yak rok sunai phle mairang rok. Hwnkhe twi nwngthailai tongo, nokni twi bodoni thaini twi phaijak. Hwnkhe yang laiphang laiphang se doja thai chwng tini. Nokni mui rok bo tubuiya chwng su bolongo phai bolongo mui chanani hwnkhe bolongni nailaijak. Hwnkhe yang amo khlai asnai tongo songjanani hwnkhe sakmo bo kono kotha manjak hwnkhe sakmo le chaya. Chwng nogo twi phaijak. Hwnkhe tabuk oro gan rijak hwnkhe bang gan tongo hwnkhe mui rwkhai rijak. Copyright rok kanai bile aboni bagwi video record khlai tongkha bile. Hwnkhe bai yang horom chwnglaijak. Yang amo khlai asnai tongo. Hwnkhe abono baiting bai baiting baiting mui bai chanai hwnkhe swnai tongkha bile. Tei yang camera, camera bising aro camera sai lab kwrwi. Jani jani busy. Khe khe samung bai busy, khe khe phone bai busy. Narai bile. Nogo le mailem lem jago hai phano bolongo gar kisa thomni hai bara hwnkhe bo phailaijak. Ma satai chana bo nango bolong rogo chakhe se sigo yang bwswng le twi tongo de kwrwi siya yang thangmaya emjak kuthuk. Yang athuk rok khangrai male mankha chwng tini a mota moti mwswk se manglak na hinwi bwkha uansukmani obo se mankha mato khangrai athuk aro tma se bru rok hwnkhe aro ablang a obo hai bwle chadro mankha bwle jebo. Omo khe bo twisani ablang do, chwng khe mane ablang a hingo, bo thini kuso. Sakmung kolok rok bo kono kotha manjak, kwtwing bai, kolok bai. Do, jana la thale kaga 30 kha. Yang khe thaipung kwdoknani hinwi dai tongo. Nung thaipung thaya twi phaijak kwdok chanani hinwi, nung bwchwng kuno aro mangso muiso twi phaijiya hinkhe bo yang laiphang, moso, alu, khangrai rok kwdoknai maha hinkhe thaipung maha kwdoknai hinkhe mwngnai aro kuno mui songya, aswk bai no chanai hinkhe yang mai taha chang sajak. Thapa rok taklaigwi mai tei kona naijak hinkhe mai kokhai chwng bo mui chang sanai wasung bai kwdok obo bai no chanai tini kuno aro mui songya. Yang mai rok khilai jani moklaijak. Hinkhe yang amo kokle mui swnai tongo, mai le ta songpaijak hinkhe ba aswkno. Hinkhe songpaigwi tangpaigwi hinkhe chwng tabuk chanani hinkhe se achuklaijak, kebo laigwi chanai, kebo mairang chanai. Ang swkango nokni phaiphuru le mairang chanani hinkhe mairang twi phaijiya do, hinkhe aro phaimani se o jaga rok jaga soman kwrwi hinkhe ba mairang ma chala mayang, emne ang chana phaimani se laigo. Hinkhe ba yang mairok chalai tonglaikha jani jani achuklaigwi. Mui le thokha. Ani mai khlai. Tinini ani vlog bwrai nangjakhano comment khlai sadi. Hinkhe ani vlog no aswk lorna thangliya. Bwsarok bo lung suklaijak jani jani twisa bisingkhe masa kwchango. Hinkhe ba ani video no paisuk jora tei nai tongmani bagwi hambai jotono. Hinkhe aswkno tinini ani vlog. Tei keha koimung wngkha ani channel no kwtal wng tongkhe subscribe khaina ta pokdi, like khaidi. Tinini ani video bwrai nangkha comment khlai sadi kisa. Hinkhe bye bye, next vlog malainai.